Yoi, monitor. Kapten, ini jangkar su standby. Siap lego, Kap. Oke, gantung dia dulu. Gantung? Jang, Kap. Jang gantung dia. Eh, kenapa? Kapten ni seng pernah tau bagaimana rasanya digantung. Sa tra papa, sa tra papa. Adix, jangkar su turun to? Sudah, Kap. Lalu se biking apa di atas tu? Ada cek tali ni, Kap. Akang mo putus. Kayanya katong musti ganti baru, Kap. Jang ganti dolo, Adix. Barang kanapa, Kap? Ose seng tau bagemana rasanya kalo balom putus, tapi dia su ada pengganti. Sa tra papa, sa tra papa. Halo? Iya, halo? Ih, sinyal parah e. Halo? Tolong yang batelpon-batelpon ni, dengar beta suara dong. Oi, halo, halo. Bale beta sinyal dolo. Yang 4G 3 kilo deng yang 3G 5 kilo. Bungkus akang e. Hi? Mati. Paling emosi. Hahai. Resiko jadi pelaut bagitu, Adix. Cari sinyal su macam cari calon istri. Susah. Dia telpon lai. Halo? Oh, iya, iya, iya. Kap, ada yang cari, Kap. Sapa? Mantan. Hah? Loko buang dia ka lao? It's the motherfucking D-O-double-G. Kap ni mantan banya. Tiap hari dong telpon beta cari Kap tarus. Au, beta mantan cuman satu saja. Mona seorang. Kapten ni uang banya mo. Nanti turun di darat katong pi cari calon mantan e. Masa satu saja tu? Ingat, Adix, di aer katong jaya, di darat katong bukang buaya. It's the motherfucking D-O-double-G.